Bi dɛŋ ɛ cui̱ yɛ wɛn ɛ tim ni gam do̱o̱k luɔɔr ji̱ ɣän thok yiër ɣä tɛmɛ turun wän ro̱y. Lɛw lɛw riɛl yɛ kän ma. Nyaŋ wun dɛŋ kɔŋ ni ti jɔ̱ɔ̱r cuɔ ileny ŋä bɛɛr nya ji̱ dɔŋ. Ni ben cuɔ inɛ ɣä thɔn ɣän ɣä dol kul cur nya ji̱ dɔŋ leny. Kueth mi cɛ nyir kuɔth. Nyir yɛ kuɔth min kuaŋ käp ram kuar luey nyam kɛl wee nyam ɛn duɔl banɛ näk rɔ. Nyam mar ɛn duɔl yɛ kit puɔŋ. Nyal wee ŋu ya yɔc kal län baŋ kä jɛ kiɛ kuak gɔy wee kädɛ. Wi̱c wuɔcdɛ kac dɔm mi pɛr mëë ka̱n ŋä ci nyɛ gɔɔt dɛ̈ɛ̈ŋ kɛ yɛn nyirɛ ti nun. Nyiööni ti kueth ŋä nya kac lony. Ci na jiöök wä dho̱ny nyin ma ben ɛ mi wee wä thia̱a̱p ɛ lom walɛ. Wä yo̱ŋ ŋɛ̈ɛ̈r ɛn kua̱l loc jɔw ɛ rɔl liŋ buaar. Bɛ yiëë mi Jinub Thudan yɛ riɛk ɛ tot yɛ riɛk kɛ diaal. Yɛ pɛn wi̱i̱ thuɔɔk duëël nɛɛnɛ tin kɔn in cual ɛ Nuäärä. Ɛn walɛ yɛ kɛ bo̱o̱m mänɛ MSF la duëël wal yɛ waŋ ci mac yɛ mac kɔlä. Turɛ kac ni roi. Ɛn jɛn tiɛmɛ nɛ wɛ̈ɛ̈k mɛnɛ mɛ malɛ naath Nuäärɛ malɛ mi gɔaa ɛ ner kɛ ciöt gua̱n kɛ gat. Kɛ yiëë kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Ɛn dämuɔr ni Stephen Paul Ruac yɛ yɛ Kartum kɛ thiaŋ. Kɛ thaa 3 ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 5 kä pay 12. Ruɔ̱n bath 2025. Ya ben yɛn ɛ kɔ. Ɛn rɔ bä liɛŋ riɛt ciɛŋ ɛ tëë kä nath. Ɛ jɛ thiaŋ ram. Cä bi jäny mi la jaŋ kä ja̱nyɛ ni ciaŋ. La nɛnɛ tɛ kä ram la wi̱i̱ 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 jɔwdɛ kac ni nhial. Kä cä yɛ ri̱t ko bi talpon bɛ rɛy jakä kɔc tämɛ talpon bɛ leth ko thilɛ mac mi tɛk kä ŋueth ta nyuur thin ɛn tämɛ. Kä nhɔakä jɛ puc ɛn ɣöö tɛk ti diɛn ɛ bɛ ciɛr kɛɛl yɛn gat raan ti la bia ben guel kɛ Nuäär malɛ mi gɔaa. Cä ruac kɛ news tiɛmɛ ni kɔn ti ca ba̱ny kɔn ɛ gat kɔn ti canɛ nyin kɔn cua raar kɛ kɛ. Ti duɔth näkdan thok duëëlan kɔn ɛ in cual i̱ Nuäärä ɛn täämɛ. Bɛ te ruac thokdan. Dee riɛt min di̱i̱t in lɔ̱ŋ dee ruac kɛ nɛy tin kɔn in la wä support rɛ IO kiɛ ji̱ IO diaal kiɛ Nuäärä diaal hama kiɛ Nuäärä diaal ɛn täämɛ. Nɛy tɔ ŋot piny cieŋ tɔ cualɛ kɛ ji̱ IO ŋuɛ̈nɛ kiɛn di̱t kiɛn män kiɛn kɛ nɛy diaal in te nyuurä. Ɛn lɛ ram mi ŋäc rɔɔdɛ Nuäär cual jɛ ɛ raan IO. Dee jɔth di min di̱i̱t derɛ wä ɛn thok duëël lan ɛn wanɔ. Ɛn täämɛ ɛn walɛ bɛ ruac ɛn la raan IO ɣöö ɛn supporter IO. Kua ji̱ guet kua kɛ la̱r tɛth lɔaac. Kɛ ta̱a̱ min tekɛ ŋä nhiamdiɛn kä Kartum amäni ɛn Junub. Kɛ ɣöö kuaŋ respect kä kɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ rɛy lät ni kä diaal mɛ yɛ bi wi̱c ɛ ciɛy. Ba luth kä cio̱o̱k kɛn ba jiök hey hey. Ɛ ni̱n ɛ wi̱i̱ thi̱n ɔ bä cuɔ̱ŋ ɛ duay. Tiɛɛr kɛ ɣä kɛn mɛ wee kac ɛ dee wä kac kɛ gɔ̱r ni wi̱i̱ nath baŋ käp ciöönɛ kɛn baŋ jiö nyuur ɛ wanɛ mɛ. La̱t ɛmɔ ciɛ la̱t in go̱o̱r kɔ di̱t ɛ lär bi bo̱o̱th ni kɔ. Tin go̱o̱r kɔ kɛn tin ba ŋuɔ̱tkiɛn kuɛn ca̱r ɛ kɛn baŋ jiö jiäŋ käp wee. Jɛ thil kɛl mɛ kac rɛydiɛn ba wi̱c ɛ bɛ gui̱l ɛ kɛn. Mɛ yɛ yɛ tɛɛr wuɔ̱n ba bɛ gui̱l. Ta̱a̱ min tɛk kɛ ɣä wa̱a̱ ɣä di. Kɛ ɣöö kuarɛ thɛɛl kä kuakä jiɛk kɛn ɛn wanɔ kɛ Nuäär mal mi gɔaa. Dee jiön i̱ yɛ tha̱a̱ŋ kiɛw ji̱ käny Kiir ji̱ käny gat rɛ kɛ lup tɔp ja̱ŋ ga̱a̱c kun diaal ma thia̱a̱ŋ. Tëë cia kuany nhiamdun kɛ kuäär mi gɔaa mi ci go̱r i̱ nyin nath. Kuäär mi min bɛ jiɛ thi̱n biɛ car yɛn ɣöö nɛmɛ naŋɛ. Kä yɛ te ŋä run diaal ɛn täämɛ kɛrɛ ŋän ɛ woc. Kä ŋa̱c jɛn ɣöö ŋän supporter nɛn kä party in yual ɛ IO. Kä nyinkun diaal kä cu mal wanɛ lät kä ɣän kɛn raan nyɔk kueny mi dit ɛ wee nɔmɔ raan IO. Kɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ɛn party kɛnɛ community tekɛ kɛ dääk. La a wa raan kä rɔadɛn ɔ lar jɛ bä gua̱a̱ moc support. Bi yin tekä bi dhɔaarun mɛ cia kuany ɛ yɛn ɛ naŋɛ tɛ puɔ̱nydä. La̱tɛ jɛn ɛ nyin kɔn diaal. Ɛn mɛ ta̱kä Kartum nɛy tin tek kɛɛl kɛ a ji̱. Kä kɛ mɛ wee ɣi̱i̱c yä kä bɛ wä la̱t rɛ kɛ wee raan IO ŋa̱ckɛ jɛ bä bɛ la̱th ni cuɔ̱ŋ guäthdɛ. Cä bi lat kɛ kamda kɔnɛ ŋa kɛ ɣän kuäär community kä. Wa jɔthdä thöp la puɔ̱nydä. Ɣän puɔ̱t puɔ̱t ɛ ciɛk bi community bi la̱tdɛ min la̱t kɛ kä jɛ ba la̱t cärä kɛ wendɛ. Dee jiɔni yɛ tha̱a̱ŋ kɛw ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö kɛrɛ dhɔran kɛrɛ bi̱i̱dä kɛrɛ la̱th politic kä wa ruac kä nyin politic kä ɣän nyin ŋuŋu kä yɔ̱ŋ dirɛ wä cuŋ ɣän wani bä. Derɛ ŋot ɣä mä guɛc ɛn ɣä. Mä guɛc ɣä nɛn ɣä ca moc position mä di̱t derɛ bi̱i̱dun gua̱th derɛ bɛ ka̱m raan cu mi ŋotdɛ kɛ mä ta̱a̱ thi̱n ŋotdɛ mä tɛ puɔ̱nydɛ. Shukran. Min nhɔakɛ ni jiɛn ɣöö bɛ tuɔɔk kɔn yɛn nɛy tɔ cia ben tɔ cä yɛ ner. Puɔth kua̱ran ɛ Kuoth ɛ jɛ te kɛɛl kɛ yɛ guɔ̱rä ɣä bia kɛ mal. Kɛ ɣöö banɛ ti̱ti̱ banɛ kɛ bɛ da̱a̱k kɛɛl kɔn ɛ yɛ kä banɛ kɛ jäk kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ba kɛ wä liŋ ɛ kɛn. Gat kɔn cäŋ i̱ gak kɔn i̱ na̱k kɛn kɔn kɛ 2013 cikɛ kac raar nhiamdan wä kɔn jiök kam ja̱a̱n kɔn kɛnɛ nuäärä thiathiin kɔn. Nɛ kɔn diaal in nhiamdan dee tuɔɔk ko̱r nhiamdiɛn nath kuany culä nath Taban Dɛ̈ɛ̈ŋ ni nath ŋa̱a̱n ni diaal nath gat luɛc jiök. Tekɛ nhiamdan la jiök kɔn ɛ kɛn mi canɛ wä duɔl ba kɔn jiök nɛmɛ ɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ nuäärä. Ca kɔn yom mɛth thi̱n yan a te thi̱n ka̱p nɛ ni jɛ kum li̱ew nɛn te di pa̱nyɛ ya rɔ guath jɔw kɛn diaal kɛn ɛ kɔn diaal i̱ a juɔr ya kɔn ba̱ny piny ɛ kɛn yan a ŋun nyuur rɛy tua̱a̱ ŋuanä. Ɛn riey nhial ɛnɔ kɛŋ ni jɛ nɔ mi wee gui̱l yɛr ɛ cieŋ ni kɛ laŋ ken wee ni wal gak wee yath ni pan gak. Te ni riey nhial ɛ nhial bukɛ kɛn ni ciaŋ. Ŋot ɛmɛ jiön ɛ naath ɛ kam ja̱a̱n ɛ kɛn ɛ nuäär kɛ ɣöö ɛ ni ɛ ni dan ɛ ya kɔn ba̱ny thi̱n cu kɛn yikɛ jiɛɛn ɛ kɛn ɛ kumɛ kä ca kɔn bɛ ba̱ny ɣöö nɛmɛ ɛ kam ja̱a̱n ɛ kɛn ɛ nuäär. Närä kɛ yɛ kiɛ nöpdä kɛ yɛ yɛn gaat diaal in kɔn in la muɔcɛ IO thäpuɔn ni ciaŋ kiɛ kɔn di̱t diaal in ca kɔn ba̱ny piny la wä nɛ jiɛk IO ci nɛy diaal cikɛ loc kä kumɛ Jinub Sudan ɛ kɛn ɛ kumɛ Jinub Sudan ɛ mäni mɛ näk ɛ kämɔ. Cual jɛ ɛ kumɛ Jinub Sudan. Ci purtha bä jɔɔc täämɛ kam ni kɔn kä rɔɔdan mëë ca Gat Macar yiɛn kä yɛ tëk raan kä Jubɛ mi ci rɔɔdɛ lɛ kuany. Mɛ cual ɛ Wiyet Athɛnin Wiyet. Mä mɔ jɛn nɛɛp in a wel kä chairman kä kumɛ SPLM-IO mi ŋot kɛ mä käp ŋuɔ̱t tin kɔn lär kɛ Doctor Riek Machar. Cɛ la purtha nɛɛnɛ tin kɔn tin ca rɔ̱diɛn wil wur jäŋä ti jiök kɔn kɛnɛ nɛmɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ nuäär kɛ ɣöö kɔn canɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee juɔ̱r rɔ̱diɛn derɛ bä cuɔ̱ŋ nhiamdan. Kɛ ɣöö ka̱a̱c moc wathau kä kɔn ɛ gat kɔn ɛ ni bäk kä kɔn ɛ ni dan ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mi yualɛ party ɛ kam kumɛ ni da̱ŋ rɛw kumɛ mi jiääk mi go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba gɛr ɛ kumɛ mi te ruc mi gɔaa. A ŋuɔ̱ɔ̱ni ɛ kɔn ɛ ciɛk. Ca Riek Machar yop ɛ la̱th nhiamdan ɛ la wä gat nuäärä. Mɛ mi luni ɣöö bi̱i̱ in tekɛ jɛ ɛ bi̱i̱ nuäärä. Canɛ lɛ lot yɛ käp ni Jinub Sudan kɛɛliwdɛ. Min yäŋ dumä dee rɔ cuŋ la ri̱th kä Jinub cɛ lɛ wä lɔcdan täämɛ. Kä canɛ lɛ go̱r bään ɣöö nɛn gua̱a̱th ɛn tɛth thi̱n mä yɛ tɛk gat Jinub dɔ̱diɛn mɛ ya kuany derɛ bä ruac wi̱i̱dan. Canɛ yo̱ käp ni ɛn ruac yetdan ɛ ca la̱r kɔn ɛ gat kɔn ɛ mëë mäni mi ya kɔn mɛr thi̱n yan ɛ duɔth rɛy kiöth ni wanɛ mi a rɔ̱diɛn kueth kɛn diaal i̱ ɛ loc rɛy. Ɛn kɛn tɔ kulɛ te nääkdan ɔ täädi. Bapɛ jiöni yɛn walɛ nɔmɔ ciɛ jɛn. Ɛn in yualɛ party liɛŋɛ party IO. Ɛ party mi luni aläm kɛɛliw derɛ cuɔ̱ŋ gueth kiɛɛr derɛ kɛn 66 gabila derɛ kɛ käp. Derɛ te kuäär mi ci mɔ gat nuäärä mi dee kuany thi̱n yɛ ta̱a̱ min tekɛ Athɛnil Wiyet. Kiɛ Wiyet Athɛnil. Derɛ a kuäär bä kä Jinub. Mëëdan ɛn ɣöö ca kɔn buɔ̱p jɔk kä duɔ̱ɔ̱r cuɔ rɛydɛ wuɔyɛ kum wä kɔn bi nuŋni jɔk ɛ köö banɛ ko̱r kulɛ tɛɛr mänɛ caap kɔn. Ɛ jɛn bi ŋuɔ̱n nääkdan ɛ walɛ. Latdä jɛ kɛ ko̱r da̱ŋ rɛw ti tuɔɔk kä Panyijiar kä Jikäny Nathɛr bä kui̱ tɛkɛ tension. Kɛ ɣöö nɛy tin kɔn in ca kuany Athɛnil Wiyet. Cakɛ go̱o̱r ɛ nuäärä ɛ kɛn Athɛnil Wiyet kuany ŋɔni Gat Macar cä kɔ dee bɛ woc ɛ jɛn. Cɛ yuap purtha mi go̱o̱r kɛn ɣöö ca na dee woc dee raan yo̱ te kuäärä mäni dɔ̱ŋdɛ. Kä ram ɛ tɔ̱ŋ ci aklakiɛn kɛnɛ ji̱ wec cɛ gɔaa yɛ kɛ bi̱i̱ nan in cualɛ commissionary. Kɔn tin kueny kɛ Athɛnil Wiyet kɛ bieyni tin luɔrkɛ nä jiec tin yiëk kɛ bieyni kɛ ti mat kɛ kɛɛl kɛ caap yɛ ta̱m in tekɛ ma päth. La kuanyɛ jɛ. Mëë yɛ ji̱ Nathɛr kɔc kuec raan däär ëëdan yo̱o̱ ŋɛ̈ny wä rɔal ëë kä kɔn mi ka̱c ɛ lar ɛ Gat Macar ɛ wä ba raan kuany cak kɔk go̱o̱r. Cuɔ guic yuɛ yiëë tɛm pek mi nëë ka̱r ruac thi̱n ɛn täämɛ yɛ rɔɔdɛ nyɔk cop kä Bäntiw jɛn ɛ ci naan näk kä Panyijiar. Nɛy da̱ŋ ŋuan yɛ ɣä duth ni piny thi̱n. Ɛ ram mi lat jɛ ŋän kuany ŋän Riek Macar mëëdan ɛn täämɛ mi kä Riek Macar ɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ wil piny. Cä bi jiɛɛn. I̱ ji̱ thuɔ̱k duël yɛn yɛn rɛl ruɔth kɔɔr yɛn ɛ ɣöö bi̱i̱ ca dee woc yɛn wanɔ. Kä bi̱i̱ ma päthä ɛ mi la gɔany kɛ caap ta̱a̱ min tekɛ kä kɛ kuäär yɛn rɛy dhɔaar yɛn mi cä lärkiɛn kɔn ba lak ni tin no̱ŋ kɛ jɛ tin yɔaŋ kɛn kɛ kua̱r ciëënä ɛ gaat tunä wukiɛlä ɛ ma kuɔ̱ŋ guɔw. Mi ca kä no̱ŋ jɛ kä cä kɛ wä kap nhial ma bi caap bikɛ ŋɛɛny. Bikɛ wä ba lak kä ma päth ba ma päth jiö ɛn ram ɛ ci kueny kɔmɛ cakɔ go̱o̱r go̱o̱r kɛ wä ba raan kuany. Kä ŋa go̱o̱r ɛ bia kuany ba raan yɛn go̱o̱r kɛ kɛn ba kuany ba yu lar kɛn. Athɛnil Wiyet cɛ yur ɛ gara̱a̱r ɛ piny mi nɛy ti thil ba lak ŋot kɛ mɛ niɛn ma päth diɛn tɛ kɛn yɛn ni ka̱a̱c woc ko̱ nhɔakä jɛ kɛn. Täämɛ guɛcɛ ji̱ ko̱o̱c ti lät kɛɛl kɛ ji̱ lät rɛ tëë nɛy ti lät kɛɛl kɛ government kä kɛ mëë ca raandiɛn ëë ca woc ni ta̱a̱ kä riäk dɔŋ. Mëë ya gua̱a̱thdɛ kueny raan. Thilɛ mi la̱t kɛ thi̱n cɛ tekɛ mal ɛn te ti pa̱ny ɛmɛn ɛ ko̱ ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö la̱t kumɛ nɔ nɛy tëë ka̱c jiö nɛmɛ ɛ duun nuääri kä rɔ̱diɛn. Tin ŋot kɛ mi cuŋ kɛɛl kɛ government. Kɛn ji̱ government kuɔlɛ jiɛn wä ruac ro̱l kɔn jiök kɔn ɛ kɛn ɛ la̱t ɛmɔ la̱t kɛ Athaniel Wi̱i̱-yɛt ɔ. Ciɛ la̱t Riɛk Macar kɛ ɣöö na Athaniel Wi̱i̱-yɛt ɛŋu tɛɛr ɛ ko̱r kä Jinub ɔ kä te Riɛk Macar luaak. Jiök kɔn ɛ gaat nuääri tin ca rɔ mat kui̱ mi kɛn yan ɛ pua̱nykiɛn kɛ nuääri kɛɛl kɛ kɔn jiök kɔn ɛnɔ. Bi ko̱r yut duɔth dhɔran ɛ täämɛ. Canɛ te ko̱r thiathiya kä canɛ te ko̱r mɛ dɔp ni mac nhiamdan yɛ mɛ bök kɛ kɔn kɛ tayar ɛmɔ. Ko̱r thiathiya cɛ cop rɛy dhɔran täämɛ jɛn ɛ näk kɔn kä community näk kɔn mɛ a ran kuany bi na jiök ŋän kä mëë kuany ŋän ɛ Gat Macar. Ɛnɔ mɛ mɛ ka̱n ɛ nyuur thi̱n mɛ ka̱n ɛ yiëë kɔn pal piny thi̱n bɛ kɔn tɛŋ ɛ gik. Kä ɛn ko̱r ɣɔn ŋot ɛ mɛ tɛn nhiamdan gat ɛ cieŋ gua̱a̱r. Ɛn ba kä yɛ kɛ ɣöö göörä jɛ ɛn ɣöö dee nɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn in ca cɔl ɛ party. Ɛ ta̱nɛ cuŋ ɛ thi̱n ɛ party tɛ nɛy diaal. La̱rä yɛ ɣöö mëë ca Gat Macar kuany mëëdan ɛ mëë cië mëë ca mal lat kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Ca moc kɛ gua̱th ti kuanyɛ walakiɛn ɛ jɛn. Ti ci tɔ̱ thok duëëlan kɔn ji̱n kɔn nuääri kärɔ̱. Ɛn man ka̱l ɛmɔ yɛ pɛn ŋäcɛ. Cuɛ walɛ dee yuɛɛ kuany ɛ jɛn. Cuɛ nɛɛpdɛ wuɔyɛ naŋɛ ɣaa ji̱i̱k. Western Equatoria yuɛ pɛn ŋäcɛ. Cuɛ walɛ dee kuany ɛ jɛn. Cuɛ nɛɛpdɛ cuɛ naŋɛ ɣaa ji̱i̱k. Western Bahr el Ghazal kä Waw cɛ pɛn ŋäcɛ. Cuɛ walɛ dee cuɛ kuany ɛ jɛn. Cuɛ nɛɛpdɛ cuɛ naŋɛ ɣaa ji̱i̱k. Mɔ kuäär raan nɔ. Ɛŋu wa yɛ ka̱m ɛn gua̱th tɔmɔ yɛn ɛ ni rɛy nuääri kɛn liw thilɛ mɛ ya ka̱m jɛ thi̱n. Kɛnɛ ɛn gua̱th diaal ni ya ka̱m jɛ cuɛ wä ka̱m ni wi̱i̱ nɛɛni ti guul kä kuäär raan. La thiec rɔ̱dun ni ciaŋ. Kɔn ya kɔn moc mislead ɛ thiathiin kɔn. Kɛnɛ gaat kɔn te general te tekɛ mäc te go̱r kɛ ɣöö banɛ ko̱r yɛn banɛ tɛr. Kɛrɛ nɛn. Ɛn te di pa̱nyɛ min cikɛ min ca ŋa̱c ɛ ɣöö ci duɔ̱r wëë tet cɛ buɔ̱m ca rɔ̱diɛn duɔth kuɔlɛ lät ro̱l kɔn. Go̱r kɛ ɣöö ba kɔn näk kärɛw banɛ nyieny kä community näk kɔn kɛ duŋ kuäärä min te thi̱n kä ba kɔn nyɔk näk ɛ kumɛ nhial thɔŋɛ. Mɛ ka̱n ɛ waŋdan pal piny kɛ jɛ nɔmɔ garɛ bɛ kɔn tɛŋ. Nööbɛ yɛ kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn kuäär ëë tɛ Gat Macar marɛ ni kɔn diaal ɛ kuäär Jinub ciɛ kuäär thuɔɔk duëëlan kɔn ëë tin cual i̱ nuäärä. Mëë ca nöŋ kɔn ɛ jiäk kɛ ɣöö nuäär wa ti ja̱a̱k wa̱a̱ dɛŋ kɛɛl i̱ ɛ liŋ ni ɛ ɣän nhiam ɛ yo̱o̱ käp ni ɛ kuɔm cärɛ lɛ moc dɔ̱diɛn mi nyɔk ɛ kɛ thilɛ ciɛny cɛ ciɛny. Kä thil ciɛnyä näk ɛ thok duëëlan kɔn ëë tin cual i̱ nuäärä ɛn täämɛ. Dee jiöni yɛ ɛn täämɛ nɛy tin kɔn ruac ro̱l kɔn jiök kɔn ni nɛmɛ la̱rkɛ Athaniel Wi̱i̱-yɛtdɛ ɛ duundɛ kɛ ɣöö ni wur Equatoria ni wur nyam nyam ni thilɛ mɛ mat jɛ kɛɛl kɛ nuäärä ɛn bi̱i̱ nuäärä ɛn gua̱ndɛ nɔ ca yiɛn ɔ mi lo̱n ɣöö mɛ ca gua̱ndɛ yiɛn. Ram mi jɛn ni tɛɛkɛ ti lät ɛn jɔwä däkä ni yɛ yɛn nɛy tin cual i̱ nuäärä ɛ fursa. Mi go̱o̱r kɛn ɛ jiɛn ɣöö nɛnɛ bi lia̱a̱ bɛ ti thok duëëlan ciɛ mi liɛw nɛn täädi. Ɛ jɛn ɣöö mi ben ɣän ɔ min bapɛ la̱r yɛ yɛn gat raan kiɛ yɛn nuääri diaal tin ca kɔn moc mislead ɛ gat kɔn mëëdan ti ci loc jɔw wän diaal thil ram ma kɛɛl kɛ kɔn ɛ gat kɔn ɛ diaal ɛ kɔn yio̱w wä. Cɛ ben thuɔ̱ɔ̱r nëëdan ɛ wa kam ja̱a̱n ɛ kɛn ɛ nuäär täämɛ mi ku ko̱r ŋot rɛydan. Ɛ jɛn bäctɛn thiathiiyɛ cɛ kɔn go̱r ɣöö bɛ kɔn nä. Athaniel Wi̱i̱-yɛt la̱t in lät ɛ la̱t Gat Macar ciɛ la̱tdɛ. Kɛ ɣöö ɛn party in tɛ thi̱n yual ɛ ɣaac ɣöö derɛ ben ɛ kuäär ɛ bä. Derɛ lät kɛ la̱t la jɛn. Ay ɣöö ciɛ mi lun ɛ nuäärä ni nööŋ kɛ jɛ kɔn ni kɛ kam ja̱a̱n ɛ kɛn ɛ nuäär go̱r ɣän ɛ ɣöö banɛ ko̱r ɛ bɛ tɛɛr. Ca lun ni jɛ kɛn gaat kɔn ɛ nëëdan täämɛ mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ buɔ̱m mi ca kumɛ bi luäŋ kɛ juɔ̱c. Kɛn dee yi cië wän diaal yɛ wä kɛn thiathiin kɔn diaal kɛn general diaal yɛ jiɛn kɛn diaal ɛ lut. Canɛ rɔ bä nyɔk käp ni jɔw wac ɣam yɛ jiɛn in kul te nhiamdan ɛ täämɛ min te kɔn te tɛt guɛc nɛ ciɛ dee riɛkdan derɛ luäŋ. Ca kɔn yɔ nyɔk näk ɛ ra̱l ɛ kɛɛl ɛ ŋot kɛ mi te thi̱n ɛn te ti pa̱nyɛ mi yi Athaniel Wi̱i̱-yɛt cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Rial ɛ nyin kumɛ diɛn ɛ kɛ party diɛn ɛ Gat Macar ɛ ŋot ɛ thi̱n min ɛ nɛɛpdɛ. Ɛn jɛ ɛn täämɛ te ko̱r te cieŋɛ nyieny nakä pany in jiaar. Ji̱ ko̱o̱c bä yɛ lɛl ɛ te dɛydun ɛ ɣöö tharkä min tɛ̈r kɛ kɛn kuecä ba nöŋ kɔn ji̱ niööth ti la la̱r kɛ niööth ɛ kɛn. Nɛmɛ ɛ närä kiɛ ɛ läärä mɛ la̱rä yɛ. Yɛn kɔn nɛy diaal in kɔn in ta̱rä rɛy cieŋ nuäärä ɣöö lia̱a̱ bɛ ŋot ɛmɛ tɛth thok duëëlan täämɛ yi wi̱i̱ diaal yɔ gɔw wi̱i̱ duɔth ni ɛ thok duëëlan kɔn nuäärä. Nɔmɔ derɛ wä kä yɛ täämɛ ci mɛ cärä kɛ yɛn luthä. Ŋuäär kuɔn kä ŋuäär kuɔt kä kuɔn cɛ rɛ nyɔk kɛ ben nhial. Gaat kɔn in lät kɛɛl kɛ government rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jinub Sudan ca kɛ cɔl yikɛ duɔl pan ɛ jɛ mëë dɔ̱diɛn kɛ kuäär wec. Ca kɛ jiök gaat rɛn tuk thɛn ɛnɛmɛ ɛ jɛn thɛn 2026 ɛnɛ wä na thi̱n kä jɛn gua̱a̱k ɛ ca lar ba kuany kuany thi̱n. Ciɛ wee ŋä mɛ cɔal ɛ yɛmɛ täämɛ bia wä thuk duël ɛ kɔn koc ji̱n ci bia kuäär kiɛ ci bi lät kɛɛl kä thil i̱ caap. Bia jiɛɛn bia wä bi nɛy rɔ ruac kɛ ji̱ thuɔɔk duël yɛn. Thun ɛ tiec ni kɔn da̱ŋ ŋuan diaal yɛn gaat nuääri diaal amatɛn. Amäni yɛn gaat jur tɔ̱tɔ̱ nɛɛkun raar kɛɛl kɛ Athanel Wi̱i̱-yɛt kɛnɛ Riek Machar. Bia jiɛn bia wä kɛ nɛɛkun. Bia nɛɛkun wä jiɔ̱ɔ̱ŋ wä tɛk kɛ mal. Ɛnɔmɔ cɛ wi̱c jɛ lɛ̈ɛ̈ni thi̱n ɛn täämɛ kɛn gaat kɔn. Kɛ ɣöö kɛn ɛn wul kɛ wee wä kɛ rɛy nuäärä. Cɛ bit bä cɛ mal kiɛ mac käp cuɔ̱ɔ̱ŋ mac yɔn wee wä yɛrɛ kɛ mi yɛ ɛn a tuul kɛ Facebook ɛn te ri pany ɛn gän cip jɛ ni nhial. Ɛn cän däärä mänɛ pan ɛ jɛn yith buɔkä mɛ kɛ liw ɛn pay wäl, kɛ pay wäl rɛw mɛ kɛ liw. Cɛ tim kɛ mi bo̱o̱k kɔ rɛy dhɔaran. Täämɛ kɛn gaarä yiëë thiöönä thoŋ ŋɛŋä cakä moc camä ba jiɛcnä kä raar ko̱ cakä ŋa̱cä thilɛ pa wɛr mi tekɛ kɛ. Ko̱n ɔ tëëkɛ mɔ yɛ yuam pua̱nykiɛn kua camä ba yiɛnä kä go̱o̱r ko̱n gulkɛ wee cikɛ bi wä dhɔriɛn. Kä ba kä jiök kua̱c lɛl ɛŋu yɛn nɛy ti thin a wiaa raar kä. Bɛ kɛ woc kä position näkiɛn. Kä tɔ̱ŋ derɛ kä yiɛn bä yɛ dee puc kɛ yi̱ndiɛn. Kä ŋul kɛ wee wä kɛ dhɔriɛn cakɛ bi guic kɛ waŋ mi gɔaa nuäärä kɛ ɣöö guɛcä gat ga̱a̱cniɛn ta̱a̱ mɔ bök kɛ nɛ dhɔr ɛmɔnä mɔ ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyɔk wä bɛ ji̱ kɛ̈ɛ̈n ɣöö nyɔk jiöt ta̱nɛ kɛ maar mi gɔaa. Ka̱a̱c ŋa̱c ɛ ɣöö bɛ cop ɛ nyɔk. Guɛc in guɛc ɛn ɛ jɛ ka̱a̱c tuk ka̱a̱c ruacdiɛn liŋ kä guɛcä jɛ kä lɔw nueer. Bɛ la thap ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ jiɛɛn ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö ci tëë diaal ëë wëë lar cäŋ ëë. Thilɛ mi ci succeed ma lätdɛ ɛn te di pa̱ny ɛmɛnɛ cɛ kɛ lɔw ba̱ny piny ala ni ɛn lɔw. Gat di nääc gɛ kä yiëë duɔth ala ni kɛn. Thilɛ mi ca nɛn ɛ kɛn ci te ni ni ɛn lia̱a̱k rɛydiɛn yɛ mi li̱w kɛn te di pa̱ny ɛ mac te wi̱i̱diɛn ɔ. Kä nyɔk gaatkiɛn nath wut mi a cɔl di nääc ca go̱o̱rä nyɔk kɛ jiöp ya jiɛɛn. Yɛn ji̱ Jɔ̱ŋley ɛmäni yɛn ji̱ Upper Nile ɛmäni yɛn ji̱ Bäntiɛw. Thia thi̱n kun diaal. Mäni yɛn ji̱ Nathɛr te thia̱a̱t thi̱n tɔ̱ te ti pa̱nyɛ bia jiɛn bia wä rɛ cieŋ banɛ ca banɛ kɛ wä jiö ta̱nɛ kɛ mal kɛ ɣöö ba kuany kuany ɛn täämɛ nhiamdan. Ɛ wɛ pit. Ɛ puc ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ puc kɔn ɛ nuäärä tin kuanɛ te ri gääy yɛn te ti pa̱nyɛ naath rɛy pi̱i̱nä. Bi thiathiin gaat kɔn ilät kɛn kɛ government tin nööŋ kɛ mac kɛ nhial ba kɔn bɛ bö. Banɛ kɛ bɛ nyɔk a la̱w täämɛ rɛydan banɛ kɛ jiök gaarä ta̱nɛ mal ɔmɔ lar kɛ thäl pakiir ɔ gɔaaɛ. Ɛ liɛp wä jɛ kä gaat kɔn ɛ li̱th. Wee ca̱p ca̱p täämɛ nɛy diaal in kɔn yɛ mëë bö derɛ böö ni gua̱th in te ɣac ɣöö thi̱n kɛn ɛ wac ɣam yɛ päl. Böö ni ma derɛ ni kɛn ɛ MSS ni gua̱th duëël wal kɛn ɛ gua̱th gan duëël gɔ̱rä. A kɛn in bok ni kɛ kɛn in rial nyɔk jiɛn in täämɛ. Mɛ bɛy mɛ yɛl ɛ gɔaa ni duŋ Bol Mel ëëdan. Wa Bol Mel i̱ cɛ na nään ëëdan cɛ gɔaa ɛn gat mɛ ya nyɔk kueny yɛl ɛ gɔaa ni ɛn Bol Mel in täämɛ. Banɛ lip a puc, banɛ lip a puc, banɛ nhɔn wä kɛnɛ tɔ bi a bä rɛydan ba kɔn bɛ jiö tɔ wä mal. Kä ca riey nhial käp cuɔ̱ŋ kɛn nhial. Kɛ ko̱r kuayɛ tɛ̈r rɛy dhɔaran duŋ yɛr ɛmɛ kuayɛ mɛ ko̱r mi wa tɛɛr mak kɛn ja̱a̱ŋ. Dho̱rä kiɛn in tekɛ thi̱n mak kɛn tɛ̈t. Dho̱rä kiɛn in tekɛ thi̱n mak kɛn ŋa̱a̱n. Dho̱rä kiɛn tɔ̱ŋ dee wen ɛ bök kɛ naath ɔ kap kɛn ko̱r cuɔ̱ŋ. Thilɛ nɛy ti jiɛɛn kuɛn a la kuanyɛ kɛ jɛ ti la gaat kɔn bi a bä rɛy dhɔaran. Bɛ pen mɔ kuakä lɛ thi̱t ti du yiëë juɔyɛ kä jɔwä. Ba na bök kɛ mac nhial, riey nhial. Ba bök kɛ a cuay, bök kɛ duel wal, bök kɛ duel gɔ̱rä, bök kɛ gua̱a̱th in te civilian ni thi̱n. Kä wa ba gat kɔn kuany bi a bä rɛydan ba kɔn bɛ jiök kɛn ta̱nɛ kɛ mal, jalnɛ kɛɛl, wecdan gɔaaɛ, banɛ kuany kuany. Kä gat ti lätdä bikɛ te lätdä. Kɔn ti̱n ya kɔn moc mɛ bɛy mɛ yɛrɛ ka̱c. Miɛŋ ram mɛ ya ka̱c ɛ miɛŋ kui̱ ɣöö bɛy ɛ ka̱c ɛn kɛ yɛn wee i̱ bä kä cɛ wee ru liŋ ɛ miɛŋ. Bɛ nyɔk ni ɛ miɛt. Bɛ tɔ̱ŋ mɛ dee rɛ kun ni wee yɛ moc buɔ̱t cɛ dɛl ɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn ta̱a̱ min te thok duëël lan ɛ te ri pa̱ny ɛmɛ ni ta̱a̱ min tɛkɛ kɔn i̱ tin kɔn i̱ cual i̱ nuäärä. Cakɔ ruac thilɛ jɔth ɔ kakɔ no̱ŋ yɛmɔ yɛ wi̱c a thuɔ̱k kɛ lätdun kä ɣöö garɛ nɛmɛ bɛ jiääk kɛ yɛ. Bikɛ wä ŋa̱c yɛ bikɛ cop ni ɛn dhɔran kɛ ɣöö täämɛ ya te riɛn moc yio̱w ya mɛ dhan ni ɛ ka̱m raar. Ya lɛth te riɛkiɛn wä kɛ nɛɛnɛ ti na̱k kɛ buɔth kɛnɛ nyɔc kɛnɛ rɛy pi̱i̱nä kɛ naath yɛ ŋuɛ̈t kɛ buɔth kɛ na̱k kɛ nyɔc cam kɛ nyi̱i̱th li̱w kɛ kɛ jɔat ti gööl. Bakɛ yio̱w ti tɔt ti ya ka̱m kɛ ɛn te ti pa̱nyɛ wä mɛ dhan ni ɛ ka̱m raar bakɛ jiök wɛ a muɔc ɛn na muk la̱a̱c. Bi nɛy tin kɛn yakɔ te thi̱n ɛn ɛmɔ ɛ duŋ nɛɛni tëë kɔn in cɔal rɔ̱ ji̱ ɣaac ɣöö kɔn ɛ kɔn caap ti luaar kɛn ɛ government ta̱wä kɛɛl kɛ ɣaac ji̱ köön ɛ rɛy dhɔaaran ɛmɔ kɛɛliw gua̱a̱m mi thil raan ɣaac ji̱ ciɛ dee jiɛ kɛ cɛ päl. Ɛ min te raandiɛn kɛɛl kɛ ɣä cɛ kɛ nuan guäth kɛɛl kɛn diaal kɛn ɛ diaal kɛn ɛ guäth kɛɛl ɛn gua̱th ɛn tɔ̱tɔ̱. Nääk kɛ kɛɛl. Kuɛ te ram mi lät kɛɛl kɛ jɛ, kuɛ te ram mi lät kɛɛl kɛ jɛ, ciɛ mi go̱o̱rɛ government ɛnɔ. Pɛn ni kä ɣöö kɛ kɛn nuääri ni tɔ. Kä tɛkɛ nɛy ti ɛ käp nyin ɛn täämɛ jiökɛ la̱n ɛ kɛɛl wiaa jiökɛ ca ben kumɛ gɔakɛ. Bia ben kä kɔ wala tin yɛ kuany thok duëël an kɔn itin kɔn in cual inuäärä kɛ thiathiin gɔr diaal yɛ moc kɛ rut ba kumɛ tin lät rɛydiɛn kamɛdan kɛ jɛ. Te riɛn muc ti muɔ̱ny muɔ̱ny yɛ mi yɛ liŋ kɛ bän ti wa tɛ bɛl ti ba naŋ thi̱n tɛ kɔn tiee da̱ŋ diɔ̱k ti wa ba moc kɛ bɛl ti cuc. Kɔn tiee tɔ̱tɔ̱ nɛy tin bi yo̱ gakɛ kɔn tiee tin kɔ̱kiɛn kä mɔ riäŋ ni kɛn nɛy tɔmɔ kä kɔn ta̱kɔ lɔɔr bi ko̱r ben. Nɛy ti te ŋi̱n ni duŋ ti dak thiathɛ diɛn yɛ nɛy ti cual inuäärä no̱ŋ kä ca̱mä ba thiath nɛ kä bɛ wän lɔcdiɛn ba wän nɔmɔ thuɔ̱k. Ɛn ɣöö politic ɛmɛ näk ni naath. Ca kui̱ kɛ nuäärä ɛn täämɛ ɣöö nakä näkɛ bakɛ jiök ram ɛ cia ɛn ɛn ɛ jäl ɛ ci ɛn duŋ Gat Macar ɣöö Gat Macar ɛ jɛn kuäärun yɛ nuäärä. Ba käp ɛ kumɛ kɛn wa raan wä jiök ɛ dho̱l thuɔɔk duëël ɛ diɛn ɛn ɛmɛ ciɛ jɛn ɛ wurɛ la̱n ɛn ɛn ɛ ya lar ji̱ dhɔaarun ba wee ɣeec. Bi caap rɔ wä kuɔm ni jɔwdɛ bi na li̱w. Politic gɔaa kɛ wec mi ci cuɔp mi ci ŋuan diaal liɛŋ cuɛ nɛy ti jiac kɛn kueny wäär ba wä jak nɛ ma path nɛy ti kɛ gɔ̱a̱r kuec kɛ dääk mɛ gɔaa kɛnɛ mi jiääk nɛn kɛ ni ɛn kuäär kɛnɛ ŋuakɛ. Cam min te ji̱ dɛ ŋäc ti banɛ thuɔ̱k thi̱n kɔn nɛy tin kɔn in cual inuäärä. Mɛ canɛ mi̱i̱r kä ciakɛn ti̱ti̱ la guɔ̱r kɔn ɛ yɛ ti mɛ ciakɛn ti thok duëëlan. Dhɔran bi ram bi jal thi̱n ɔ bɛ kuɛ̈ɛ̈. Ɛn a wee camä ni ŋɔaa ni rɛy ruɔ̱p ni kɛn ɛ ŋuŋu ni bi kɔn bi ba yɛ dhɔran ya displace mar ma ya wul dääp piɔ. Ɛ yur tin kɔn te nɛ kɔn thi̱n bikɛ thuɔ̱n te ri wä thi̱n ɛ ba nyɔk lä nɛ kɛn. Gat kɔn te to̱r ɛ kɛn tɔ thi̱n puɔt bä kɔn tɔ. Thilkɛ thop puɔt in gat kɔn kɛ kɔn tin kɔn in dee lacdan dee wulɛ ka̱m raar ca guic yɛn ɛmɛ thilkɛ luɔt thilkɛ yio̱w thi tetdiɛn duɔ̱ɔ̱r i̱ Kuoth kɛ thaar raar kɛ kumɛ. Gueynɛ ŋuɔ̱ny ŋäm buth thiecnɛ rɔ jɔw kɛ kɛ. Ta̱pdan ya yo̱ jiäk nɛy di yo̱ wä nyuur kä kɛ diɛn ba bok riey nhial. Go̱rkɛ wä banɛ kɛ yo̱ lo̱p yɔ gak kɔn banɛ kɛ jiɔ cuɔr a bäk kɔn banɛ kɛ nɛn cuɔr a bäk. Go̱rkɛ wä ba kɔ näk kɛ kui̱dun. Ko̱n in tua̱ŋ kɛ kɔn kɛ kɛn te ti pa̱nyɛ ɛ jɛn ɣöö go̱r ɣöö bikɛ thil gua̱a̱ny nyuurä. Banɛ lo̱n ni nɛndiɛn ɛ bäkɛ dhɔran ɛ ba banɛ kɛ jiök a kɔn buk kɛ kui̱dun wuɔc rɔ̱dun. Banɛ kɛ jiök nɔ. Ci ɣä bi lɛ ben bi ɣä yo̱ cuɔ̱ŋ nänä ba banɛ kɛ juɔc raar. Kä ba kä nyɔk juɔc raar ɛ kumɛ banɛ ɣä nä. Banɛ yo̱ loc rɛy ŋɛŋä min ɛ gat kɔn thi̱n ɛ täämɛ min thil ram la duɔ̱ɔ̱r guɛy guiy ni kɛn yɛn ki̱n i̱ thuk yɛn tön. Kär nɛn. Kuoth thil kɛ duɔ̱ɔ̱r mi diɛn ɛ kulɛ wä guɔ̱ɔ̱r kä kɛ kuoth thil kɛ thot kiɛn kumɛ min tekɛ thi̱n. Kuoth duŋ mi tekɛ kɛ thot dee bo̱o̱n ɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ. Ko̱r rɔ wa tɛr rɛy nuäärä ɛn täämɛ. Ko̱r tin tɛɛr kɛn te di tɛɛr kɛ rɛy nuäärä. Duŋ cärɛ mi kap kɛ ni ko̱r tɔ̱ŋ dee wee ya ko̱r kap kɛ kɛn. Kulɛ jiɛn ni naath bakä wee ma ɛn yiëë wee la kap kɛ te diɛn nhial bakä jiö ciɛ jɛn. Bakä buk kɛ mäc ti dho̱r. La thap ɛlɔ̱ŋ ɛ. Jɛn a thɛ̈lä min ka̱m ni yɛn ɣöö mëëdan ɛ ya kɔn mɛ̈th thi̱n ɛ gat kɔn kɔn nɛy tin kɔn i̱ cual i̱ nuäärä. Ɛ jɛn go̱r ɣöö bi kɔn näk ɛn te di. Ka̱m ni ɣöö nɛnɛ a thɛnil wi̱i̱ yɛt ɛmɛ ɛ wur kuec Jubɛ. Ram mi mɔ raandan a Riek Machar. Ram mi mɔ raandan a Riek Machar. Riek Machar ciɛ raandan. Raandun ɛ ɣän puɔ̱t ɛ ta̱a̱ nhiamdun ɛ ɣän raandun. Kɛ jɛn rɔ̱ lä kɔn ka̱p kɛ mäc tin nɛɛnɛ te riɛn kɛ mäc tekɛ guɔ̱r cikɛ nɛ kɔn. Cikɛ kɛ nɛ däwlä. Ti kulɛ raan dee gɛr guäth ɛ tɛth thi̱n ɔ kulɛ raan dee raa kuäär mi käm ni Junub kɛɛliw. Ɣän ɛ ni̱n mɔ kuäärun ta̱a̱ thok duëël la min ca̱ŋ kuany thi̱n dee rɛy bi̱i̱dun ka̱m raar kä dee rɛy nyɔk käm. Ruacdun ɛnɔmɔ thi̱n ram gɔw yɛ thi̱n. Riek Machar mɛ ca kɔn mɛr thi̱n ɛ. Mëë danɛ ci kɛ gat kɔn ti ci kulɛ wä rɛy tin ti mɛr kɛ kɔn thi̱n jiök kɛ kɔn ɛ nɛmɛ. Ɛ jɛ raandan kä jɛ bi̱i̱dan pen kɛ ni kɔn ruic kɔn nuäärä. Nhɔakä jɛ nɛy ti ŋuan ti tɔ̱ ji̱ thuɔ̱k duëël an kɔn nuäärä täämɛ. Kä mi lät ni nyin kɔn dee lo̱. Ciɛ gat kɔn ruac kɛ thuk duëël täämɛ tin tekɛ guɔ̱r kä i̱ kui̱ kä thiathɛ. Thil ram bi ruacdiɛn liŋ kiɛ ji̱t num ni tɔ kɔ̱kiɛn. Mɔ raan ɛ wee cuŋ rɔ ba wee ram ɛ gäbli. Tiɛɛrɛ kɛ nɛy diaal in kɔn tekɛ Facebook bɛ ti a ŋa̱c in te ti pa̱nyɛ ti tɔ̱ general mëëdan ki̱i̱r an loc rɛy wä ruac kä Facebook. Mëë wee cuŋ rɔɔdɛ go̱o̱rɛ duŋ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ca dee ka̱m jɛ banɛ ka̱m ni duundan kɔn nuäärä. Mi kuec jɛn ɛn gɔaa ni ciaŋ. Ciɛ kɛ ɣän mëë wee cuɔ̱ɔ̱ŋ rɔ täämɛ ci ɣän ɛ gäbli. Dee ŋä ka̱m ni ɛn duŋ thuɔ̱k duëël nuäärä thilɛ duŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn dee ka̱mä. Ɛn nɔmɔ mi bia ŋa̱c yɛn ɣöö tuɔɔk ɛn nɔ. Dee no̱o̱m ni yɛn ɣöö kɔn canɛ bi mɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ndan kɔn nuäärä ba kɔn cɔl in nuäärä ban tekɛ kumɛ dan ɛ go̱l ɛ gɛr kum min tekɛ South Sudan ŋɛ liw. Mëë ca kɔn mɛr thi̱n ɛ gat kɔn jɛ ca nyɔk näk ni kɔn ɛ te ri pa̱ny mɔ te ko̱r rɛydan ɔ. Wi̱i̱ yɛ da̱th ɛ nel mi ca kuany, nɛ a bɛ ri̱th mi lät kä kɛɛl. Jɛ ram mi ɛ mɛn ci ni mëë ŋa̱c kɛ jɔk kɔn diaal kɔn i̱ muɔc kɔ ɣa̱c ɣöö support ɛn ɣöö lät lät ɛ lät gat Machar. Kä dee rɔ cuŋ la gat ji̱ nuɔ̱ɔ̱m mi lät ti gɔw te mi dee nɛ nhɔk kɔn ji̱ nuɔ̱ɔ̱m kɔn 64 gabila diaal. A jɛ ca näk ni kɔn mi ba raan jiö ca yɛ woc bi wee ɣee kuany ŋän ɛ gat Machar. Lɛɛr lɛ jakä ji̱ kaal ŋa̱c jɛ canɛ tekɛ däwlä te ti pa̱nyɛ mɛnɛ lɛ pa̱a̱m lɛ pa̱a̱m lɛ alɛ naŋ cuɔyɛ. Gat Machar tɛ luaak yɛ ɣän luut ɛn jɛn ka̱p kɛn ɛ wa ba lɛ wä lɛ lɛ cäŋ ɛ wäl yɛn pay wäl kɛl ɛmɛ. Ɛn lu ɛ dee lu cäŋ ɛ ya la̱th kä ɣöö dee lu cɛ kään ka̱c ɛ lu ɛn täämɛ. Ca wee ci a nɛy tin kɔn in luɔ̱k kɛ naath ci ka a yianä. Ba lɛ wä lɛ lä kɛ cäŋ kä wäl kɛ pay wäl kɛl. A jɛ wädɛ kɛ wä bi lätdä ni a thɛnɛl wi̱i̱ yɛt ti lätdä guäthdɛ mɔn te ti pa̱nyɛ. Ɛmäni ɣöö mɛ yɛŋ dumä wä na kä kuany bä jɛ ram bi lät. Garara diaal ɛ liɛpnɛ thilɛ mi lät rɛydiɛn. Ɛn bapɛ jiön ɛ yɛn ji̱ cieen a garä. Lɛ̈nɛ lɛ liɛŋ ɛ mäth lɛ̈nɛ kumɛ lɛ̈nɛ liɛŋ. Cuɔnɛ tekɛ ciaŋ rɛy kiëthni mëë ciɛŋ kɔn rɛy wäär ɛn walɛ mäni ɣöö yanɛ tekɛ kumɛ. Guɔ̱r tɔ kapɛ yian ɛ tɔ kɛnɛ kɛn di̱t ni tɔ tekɛ yɛ tɔ ŋa̱cɛ jɛ kɛ nyin däwläkä cikɛ nyin thuk duëël an kɔn i̱ ti cual i̱ nuäärä. Ɛn ɣöö ca kɔn mi̱th li̱i̱t i̱ canɛ gaak kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jiɛn in ba näk ni kɔn in te ti pa̱nyɛ mɛn i̱ canɛ rɔ dɔ̱diɛn lɛl ɛ go̱o̱r ŋa̱cnɛ ni ɣöö kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kam ruic mi jiääk mi kual ɛ go̱o̱r i̱ jɛ dee gɛr ɛn in na̱k kɛ kɔn thi̱n kɔn i̱ tin cual i̱ nuäärä. Cɛ yua pur thäm mi ya yop ɛ naŋ ɛ ja̱a̱ŋ ɛn na col kɛ 91. Cuɔl kɛ duundiɛn ëëdan kɛ jɛn kam mɔ ya pur thäm yop jiäk täämɛ. Min luni ɣöö mi ca ji̱ ɛ nɛ kɔn ɛn ɣöö ciɛ kam. Ŋot ɛ mi kuan rɔ pal piny ɛn ɣöö banɛ dhɔran banɛ däp paak ɛn pa̱a̱t ti̱i̱mɛ go̱o̱r kɛ ɣöö banɛ juɔc raar bök kɛ kɔn kɛ mäc kɛ kui̱dɛ mɛ. Kuanɛ nhɔk ni jɛ muɔcnɛ welcome rɛydan kä muɔcnɛ support. Ɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ kui̱ kä kui̱ ɛ nɛy ti nhɔk kɛ ɣöö bia White Army kä tekɛ White Army. Banɛ gaŋ rɛy dhɔran banɛ pen ben. Biɛ kulɛ lar yɛn bia cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdun yɛn in cual in nuääri. Thia thi̱n tɔ wa bi ben kä kɔn rɔ canɛ kɛ lo̱ ruacdä ɣän cä kɛ lo̱. Amäni yɛn bä göörä jɛ dirɛ kä lo̱ ku bapä nyɔɔn kɔn kɛ nä kɛn thil kɛ thöödɛ rɛy kä dee kɔn jiö bia liɛŋɛ thöödiɛn. Thöödiɛn ɛŋu kä ɣän kɔn nakä tɔ. Nyindiɛn kulɛ bɛ liŋ ni ruacdiɛn ɛ walɛ. Ɛ jɛn nöpdä kɛ yɛ min göörä bapä lar yɛn gat raan tin cia ben guɛl kɛ nuäär mal mi gɔaa. Ya te mal gaŋ rɔ nyuur kä gaŋ rɔɔdɛ nyuur kä ti lat tɔ̱ŋ cia liɛŋdiɛn nhɔk. Nööpɛ yɛ kɛ ɣöö kɔn banɛ tekɛ ti̱i̱t. Kɔn ca mɛr kä kɛl mi banɛ käp ni jɛ. Kä kɛn ji̱ wäär tëë jiɛc luaak tëë ci wa̱a̱ dee ni wa̱a̱ general kɛ guɔ̱r tëë jiɛ kɛ kɛn kɛ lɔth. Jiäk raan guɔ̱r kɛ ɣöö ɛ gal kua̱n len ɛnä. Jiäk raan guɔ̱r kɛ ɣöö cɛ man mac. Jiäk raan guɔ̱r kɛ ɣöö cɛ ŋut ɛ lɛl. Täämɛ käp käp raan duɔ̱ɔ̱r lukɛ dɔ̱diɛn ɛ kɛn raandiɛn in tɛkɛ kɛ ɛ gäbili yɛ bäth la ji̱ thuɔ̱ɔ̱r duëël yɛn go̱r in Riek Machar ca raan dɔ̱diɛn mɛ dee kɛ kuany ca go̱r. Kɛ nɛy ti ni ŋu raar an te di pa̱ny ɛ guey in cä bɛ guey ni kɛ ŋot kɛ raar kɛ ɣöö nɛnɛ go̱r kɛ ni Riek Machar ɛ kɛn cikɛ lɛl ɛ ŋu raar ciɛ tɛkɛ tɛt mɛ ya näk ni nuäärä ma rɛydiɛn mɛ ŋot kɛ mɛ li̱w kɛ mɔn te di pa̱ny ɛ duŋ ŋa̱ckɛ jɛ ɛn duŋ nuäärä mëëdan jiäkɛ. Ci na dee ŋot kɛ ko̱r rɛy nuäärä te di. Nɛy ti cɔal kɛ rɔ̱ nuäärä kɛnɛ ti duɔth ti ti lar kɛ jɛ kɛn ca raan kuäärä dee woc ti a leth ci ben ni Riek Machar. Ɣöö nɛy diaal ëë ya̱r ɛ gui̱n ɛmɛ yio̱ jiɛn ɛmɛ ci ɣöö te lɔth, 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 lɔth kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Yio̱ thör in dääk ya̱r rɔ̱diɛn mat rɛy. Yio̱ kɛn raan ɛ ba i̱ lum bɛ wen. Thilɛ mɛ nyɔk kɛ lat thi̱n. Ca te mal. Kuoth Nhial a puɔth yɛ duundɛ ɣöö jɛn jiɔam wakä mɛ tiɛm nɛ ɣöö banɛ mä rial dɛy gan kɔn banɛ lɛl. Kä nyɔak yɛ tim ɣöö yɛn Nuäärä gatdan ëëdan ëë tekɛ ciöm ɛ bɛ yɛ kɔc la̱t yɛ ɛ yɛn rɔ gämdɛ jɛ kä yɛ. Jɛn ɛ thilɛ nɛy ti cia yɛn ɛ thiec. Mi yualɛ Thayman Lony Mayian kä Lɔw Nuäär. Cia thuɔɔr kɛ yakä jiɛn ëëdan yɛ ɣä lɛl ɛ ja̱a̱pä kä group nä. Tiɛmɛ yɛ ɣöö bia yɛ nyɔk ɛ guil guɛlɛ jɛn ɛ thi̱n. Kä go̱o̱rɛ guil. Nuäärä. Malɛ mi gɔaa.